De hecho, aquí están las piedras, mira. ¿Dónde estaba acostado? Aquí fue donde hizo la fogata, mira. Déjame le bajo aquí para que vean. Estas son las piedras donde estaba la fogata de Marty, que estaba acostado por aquí, creo. Aquí, y el DeLorean. Mira, tráeme las fotos. A ver, ven, agárrame esta de acá. Ahí voy. Ponte por aquí. Agarra esta aquí así. Abajo y arriba. Enfocando ahí en las vías. Así más o menos. Esta imagen es esta, mira.